Sing daw. Sing ba? 13 na yak. Iyo. Ah! Sing daw, sing. There's a Lord. Pantay to ay, little bird. Little bird. Little bird, little bird, little bird. Dry. Little bird, duhata. Duhata din. Tuabrik. Kasi dako. Ako. Dako og legs. Ako naman. Ano ba may? Away mo nose. Look my ears. Look my ears. Look my ears. Yung teeth. Look your teeth. Teeth. Ano? Ayaw, guniti dira sa camera. Dili man. Okay. Simo eyes, simo eyes. Speakers. Yo. What is your name? Okay. Four. What is your name? Four. Okay. I am. Hey, Choco. Ayun na si Choco ba? I am Raquel With Nina. Colina. I am four. Okay. With four. I am. Four ba? Oh, lagi I am 4 years old. Nagkakit man to, mama. Huh? Papay na. Papay? Diyan na. Mama na. Ka nag-school? Dere. Diri ka nag-school? Oh. Kinsay pangalan sa mong mama? Mama to teacher. Imo papa? Papa tet. Papa Kit? Kakarawag ka. Kinsay pangalan sa mong papa? Huwag sa mong mama? Mama tet, papa tet. Sa mong tita? Tita, nanay. Kinsay pangalan ni tita o ni nanay? Nana Niknik. Tita Dolin. Kinsa pa? Tantan. Si Tantan? Lalay. Si Lalay? Kinsa pa? Kinsa may baby? Ako. Ako anta. Dili oy. Big naman gani kay ka. Baby pa ba day ka? Ang ina ko baby pikat ko. Sa Pikat ko tida. Sa pikas? Oh. Baby ka? Oh. Ang ina ba? Ina. Kinsa ingnon? Ako papa. Ingon yung papa baby ka. O tita pa. Si tita po? Nanay. Nanay? Naman to collect egg. Chocolate egg. So, twice. Fries? Char. Yeah! Ew! Nakita sa video. Ew. Yucks. Damak. Ew. Hoy! Dirty! Ew! Dirty man na. Oy! Ew. Ka nagpuyo. Dua. Tira mo rin ka nagpuyo. I live at Purok Buyok. Tres Tres. Poblasyon Tuton. Mongkayo Montayo. Davao. Yaha!